Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 14, karian 25 khou rui 33. Meic kangdai Jisu thei lat tat khwan the. Khoutei Jisu kaniw biak thangc kanrih patna sa the, Thow puni, aziap sw ni twna, guang lana kapui kapu ta, kanow kana nunc ta, kachai kakaina nunc ta, khatni karingh paan kahak ta karaeng mak ge thei, kamei aziap sw ngam mak ge. Thow puni, katuang cross puanna athei lay mak ge thei, kamei aziap sw ngam mak ge. Thow puni, kai gaymei sw ni tw e thei, kamei dungc keyna, mi kai tei swluai khang ngam puni na cho twna kamei kachak chakrey pulakna cho? Kamei rui kai bamna kahowlou lana luai ngam ti mak ge thei, hei tei howmei guay rui sinnuina, mipu hei kahow thu kahowlou ding the tiki luai ngam mak khe twna sa puni. Hamh e thei, guangc akhat rui guangc akhat ta rih adaw ni khou, kata adaw khang guangmei meic chingchui ta karihmei chingruh rui adaw ngam puni na cho twna kamei dungc keyna kaphian rey pulakna cho? Kamei ngam lak ge thei, kaniw guang tang mak khou meic ndiulouna guat sw khang sw puni. Hei tei kumna, thow puni, ramh guayna galou ngam makpuimei tei aziap sw ngam mak ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai akaina guay tiu, asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khou gay kanmei lat, nthuk kanmei lat, karit nai kanmei lat salou e. Hei kiu thu, thow puni, aziap sw ni thei, kapui kapu ta, kanow kana ta, kachai kakaina nunc ta, khatni karingh paan kahak ta karaeng mak ge thei, kamei aziap sw ngam mak ge twna salou e. Meic lat hei kinglou bi kang khou meicbu rup rup e. Akhatni kumhmei lat kaba cho, karaeng mak ge thei, nang pui nang pu ta, nang now nang na ta, nang chai nang kaina nunc ta karaeng mak ge thei aziap sw ngam mak ge twna samei hei, mi tuang kaba hei literally laalou khang mak ge, karaeng mak ge thei samei khou, nang Christian sw thei, nang Catholic sw thei, nang pui nang pu ta karaeng o, nang now nang na ta bai adap o, nang chai nang kaina nunc ta hu o, karaeng o sa tu ra mak ge. Jews mei lat khou ruina karaengna samei lat, hate na English biak thu samei hei, translate sw paymei kang khou hei preference, Ravguangc tei hei nthukna laalou rey khang, priorities, daic liangmei khou Ravguangc ta laalou khang, Jisu Khrista ta laalou khang, supersede, ramh guayna ruh khou Ravguangc de sa tuang de. Karaengna ta literal meaning ta ramh mak ge. Karaeng mak ge thei samei khou, nang pui nang pu ta nzian do, nang now nang na ta, nang chai nang kaina nunc ta, nang pumc ta nzian do tiki, meic ruh khou, ramh guayna ruh khou Ravguangc khatni katuang guangcdic khatni katuang gay kanmei tuang latdanv khou tei ngakna bam o sa tuang de. Kumna kamei rui ni salou e, thow puni, katuang cross puanna thei lay mak ge thei, kamei hei athei lay biu mak ramh mak ge, na Poubauhmei Jisu Khrista rui ni aniu khou salou du e. Hei kiu thu, Christian akhat sw ti thu katuang katuang cross puanna Jisu thei lay tat nina de. Nguay, nthuk kanmei tuang latdyn, nthuk kanmei tuang latdanv thu nzianmei hei de, karit nai kanmei de. Kummei zaeng khou rui Jisu thei laymei hei kaman kung kanmei tuang ramzian, kaman kung kanmei tuang chaengkam, kaman kung kanmei tuang taanv ruai de. Nang hei missionary akhat di the, ai hei missionary akhat di the. Jisu Khrista tuang gay kanmei tuang cham, gay kanmei tuang taanv, gay kanmei tuang kheiliak kaguay tei lian pa ngam khang aniu khou nsinlou tuang the. Heikummei zaeng khou ruina karit nai kan tuang e khatni kaman kung kan tuang e. Nang rui samei lat, nang rui dinhmei lat, kaman kung kan tuang e. Heikumna aniu guay tei hei, nang hei nang ziap khatni Jisu ziap twna chaklou kan ti thu, aniu guay hei mi tuang kagun kaga tei thay lana, Ravguangc taanv taanvmei thu meic phay kanei hei chaeng khatna khou tat nina de. Phay khat ruina ravbaihmei khou ninglou, phay khat ruina Christian sw ni the twna kasai ta bam twmei thu, aniu khang guang tang makmei azuh nai e. Kummei zaeng khou ruina, Jisu Khrista hei aniu khang nthukliang e. Jisu Khrista hei aniu khang daic liang e. Aniu khou neihla zaeng gaymei, gaymei laa nimei khang suang, kummei thei, society khou zauc kauhmei khang suang, heikum e thei, aniu panty khou ramh gay tuang kahawmei khang suang, Ravguangc hei daic liang e, nthukliang e. Akai khun khang suang, apui apu khang suang, achai akaina khang suang, Ravguangc hei nthukliang e twna laalou e thei, ramh guay hei thuy kan ni de. Kummei zaeng khou ruina, aniu gaychamv khou ni nkinglou kan the, nangniw Ravguangc khatni katuang guangcdic ta phu rey o, kummei ta ramh guayna tiilou puni twna Kaipouc Jisu Khrista rui salou e. Heikumna aniu guay tuang first preference hei Ravguangc de, khatni Jisu Khrista de, nthukna laalou khou, ganv kathuicna nking bam khou. Sei aniu guay tuang phuamling khou ni ngaek bammei tuang feast hei, akumhmei tuang feast cho ti thei, Saint Charles Borromeo twmei tuang feast hei aniu guay ngaek bam tuang e. Mi tuang feast khou ningtowlou khang kamei hei Archbishop of Milan, kamei 1564 khou rui 1584 phou kamei bishop phunglou e twna sa e. Kumna 16th century khou kamei ruina Saint Ignatius of Loyola le Saint Philip Neri, ni ta baihbaihmei father nunc guay, amuh nunc guay ruina taw hei, Protestantmei kaniw guay tuang Reformation naimei ganv khou hei church ta, aniu guay tuang Catholic Church ta ngaekna khatni nchumhmei chaeng khou dingtipna gay kanmei tuang khou maansei nunc guay ta kagup kagana bammei kaniw nunc the twna sa e. Kamei hei leading figure de, na Counter Reformation kaganv kahoi kamei ruina, phuamling khang rui twna karet phungna khatni gay kanmei tuang thiak khou kamei ruina phungc guanglou e twna sa e. Heikumna kamei rui ni seminary kasiam thaumei khatni amuh nunc gay kaniw khang seminary tuang formation hei ni kamei ruina kabangbi khou kasiam swna kasiamlou e twna sa e. Kamei ruina salou du e, Saint Charles Borromeo ruina, Ravguangc tuang ramzian tei nang lung khou kakiak katina sini chuang bammei thei, mei tei puan liu bammei khou tei sintariu mit pu ram e twna salou e. Guay, aniu sei hei Ravguangc khatni Poubauhmei Jisu Khrista ta nthukna khatni daic liangmei khou laalou khang twna karian bammei kaganv khou, nking bammei kaganv khou hei nai bammei khatni gay kanmei katuang cham khatni kathuk kaman kung kanmei tuang latdanv nzian kariu, khat khat ta nzian kariu. Heikummei thei aniu Ravguangc nac nunc the, ni khat khat ta nzian karimei ruina Ravguangc bam e twmei tei aniu kaganv kathuicna khou thay bam diu khang Saint Charles rui ni aniu khang kalum khaloumei sw diu. Thowkumhmei zanc Saint Charles na phuakloumei kaguay ta ni feast tuang greeting diu gaymei gaymei tiilou the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui zauzian gaymei tiilou diu, Ravguangc ta prioritize sw kan diu, Ravguangc ta ramh guayna ru khou laaloumei sw kan diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.